Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, i te mea pāruru ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, e hōroʻa faʻahou mai teie taime nō tātou, ʻia fārerei nā roto i teie rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, e hōhora atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nā te Atua, e nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E ʻoutou tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook. E ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei, e mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie hora nei, nō te paraparau faʻahou-raʻa i tāna parau, nā roto i te rāveʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, i rotopū ia tātou Māmī Germaine. E, ʻia ora na Claude. Tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, ʻorometua Steven. ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa. ʻIa maitaʻi tātou i teie taime nei, tae noa atu tō tātou mau taureʻareʻa haʻapaʻo pitopito. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻahoʻi tātou i teie paraparauraʻa tā tātou i roto i te rima o tō tātou Atua, nā roto i te pure. E piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Te Atua tō mātou Fatu, i te reira Iehova tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō teie ʻāruʻi, nō te hōroʻa-faʻahou-raʻa mai te hōʻē tino maitaʻi nō mātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, nō te mea ʻua haʻamaha mātou i tō mātou rohirohi i napō nei, e, i teie taime ʻua arataʻi faʻahou mai ʻoe i tō ʻoe mau tāvini, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia hōhorahia, ʻia paraparauhia, e ʻia nehenehe te mau tariʻa atoʻa, te mau ʻāʻau atoʻa o te fāriʻi i tā ʻoe parau ʻia haʻamaitaʻihia e tō mātou Atua, nō te mea nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi o te hōroʻahia mai e Ietu tō mātou Faʻaora, e tō mātou Metua nō te arataʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa o te hinaʻaro i te auraro i te peʻe i tā ʻoe parau. Nō reira, e tō mātou Atua, māuruuru nō teie parau tā ʻoe e pūpū mai i roto ia mātou i teie hora nei, e arataʻi tō mātou mau manaʻo, tā mātou mau parau, e ʻia nehenehe te reira mau parau e arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. E ani atu mātou te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, teie te nūmera niniu ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, teie te nūmera niniu 49 45 59 e 60. E, ʻorometua Steven, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, i hiʻo mai na tātou i te parau nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa tiʻa ʻore. E, i roto i teie haʻamoriraʻa tiʻa ʻore, i faʻahiti na tātou i teie ʻīrava i roto i te Mataio, i te pene 4 mai te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 9, te tāmataraʻahia o Ietu. I muri mai tōna pārahiraʻa 40 mahana i roto i te mētēpara. ʻO vai tē tīaʻi mai nei iāna, ʻoia hoʻi, ʻo Tātane tē tīaʻi mai nei iāna, i muri aʻe i tōna pārahiraʻa 40 mahana, ʻaita e inu te pape, ʻaita e tāmaʻa, ʻua ʻite te tiaporo ē ʻua rohirohi ʻo Ietu. E teie mai nei tāna uiraʻa i niʻa iho ia Ietu, nō te mea ʻua arataʻi faʻahou atu ra te tiaporo iāna i niʻa iho i te ʻīrava 8, te pene 4 o te puta Mataio, tē nā ʻō ra: ʻUa arataʻi faʻahou atu ra te tiaporo iāna i niʻa iho i te hōʻē mouʻa teitei roa, e ʻua faʻaʻite mai ra iāna i te mau pātireia atoʻa i te ao nei, e tō rātou hinuhinu, e ʻua parau mai ra iāna, e hōroʻa atu vau i teie nei mau mea atoʻa iā ʻoe, ʻia tīpapa mai ʻoe i raro e haʻamori mai iāʻu. ʻOrometua. ʻUa riro teie huru taʻiraʻa parau. ʻEre, nō te mea, e hōhoʻa riʻi faʻahaha tō Tātane i mua i te Fatu, ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, e ʻōna e pūpū faʻahou atu nei i te Fatu tei poiete i te mau mea e vai nei i roto i te ao, i roto i tōna rima, e ʻia nehenehe e haʻamori atoʻa iāna. E te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, i mua paʻi i terā huru haʻamoriraʻa tiʻa ʻore. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude, teie nei uiraʻa. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nā reira tō tuahine Mami Germaine, nā reira tō tātou mau hoa e faʻaroʻo mai nei ia tātou. ʻOia, te taeaʻe Claude, i roto paʻi i teie nei tumu parau nō teie nei haʻamoriraʻa parau tātou e tiʻa ʻore, ā? Tē ʻite ra tātou i roto i teie nei parau e hiti ra i roto i te Mataio e pene 4. ʻOia mau ā, te taime ʻo Ietu Metia i tāmatahia i roto i teie nei mētēpara. E mai terā hoʻi tā e faʻahiti ra, 40 mahana i muri mai, i roto ʻōna ʻua ora mai na Ietu i te haʻapaeraʻa māʻa. E ʻere tātou e uiui ē, nō hea mea paʻi terā paʻi itoito tō te Fatu, ā? I te ʻoreraʻa paʻi ʻōna ʻia fati, ʻia hema, i mua i terā huru faʻahemaraʻa, tāmataraʻa, nehenehe parau tāmataraʻa pūero teie, tā te tiaporo, e teie e tāmata atu nei i niʻa iāna. E teie tāmataraʻa, e hiʻo maitaʻi nei tātou, nō niʻa hoʻi te haʻamoriraʻa. Nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi tōna reo, ʻia au tā tātou ʻīrava, tā tātou i taiʻo mai nei, tē nā ʻō ra paʻi teie nei paʻi parau, tāna parau mai ra ia Ietu, e hōroʻa nā ʻoe i teie nei mau taoʻa atoʻa nei, teie nei mau mea atoʻa nei, mai te peu e tūturi mai ʻoe i mua iāʻu, e ʻia haʻamori ʻoe iāʻu. Auaʻe paʻi tē vai ra te ʻīrava 10, ē? Tā Ietu paʻi pāhono i hōroʻa atu paʻi ia Tātane, e faʻaʻite atu iā ʻoe Tātane ē, te ʻīrava 10 paʻi ia, i te mea, ʻua pāpaʻi, ʻua pāpaʻihia. Ā, mea faufaʻa teie parau tā Ietu, ʻua pāpaʻihia. E aha tei pāpaʻihia? Faʻahaʻamanaʻo atu ra Ietu ia Tātane i teie nei parau. ʻO Iehova, te Atua anaʻe tā ʻoe e haʻamori, ʻere ānei, e ʻoia anaʻe ʻo tā ʻoe e aha, e tāvini. E ʻeiaha roa atu te hōʻē atua ʻē atu, ʻaore rā te hōʻē ʻohipa ʻē atu, maori rā, ʻo te Atua anaʻe, ʻo te Atua anaʻe te au i haʻamorihia, ʻere ānei, ʻeiaha rā ʻo te auraʻa, ʻeiaha ʻo Tātane. Teie nei, tā tātou e hiʻo ra, ā, ʻua faʻariro Tātane iāna mai te huru ra e Atua atoʻa, te auraʻa parau paʻi, faʻariro atoʻa iāna e Atua, iāna paʻi parau ia Ietu ē, terā ʻoe e pou nō terā mau maitaʻi i mua i tō ʻoe mata, e hōʻē, ē? Hōʻē noa tāʻu e ani iāʻu. Tū noa mai tō ʻoe turi i mua iāʻu, pou roa terā mau maitaʻi tā ʻoe mātaʻitaʻi ra, mea faʻahiahia, hōroʻa pauroa nō ʻoe. Mea nehenehe parau ē, mea pūai tō te tāmataraʻa, terā rā, ʻaita i moʻehia Ietu i te aha, i te parau mau nō roto mai tōna ra metua. Terā ia te auraʻa, e mea, e Claude, tē vai pātūtū noa ra terā paʻi ʻatiraʻa i roto pū te tamaiti, e nehenehe tātou e parau, e te Atua metua. Tē vai pātūtū noa tō rāua hōʻēraʻa. Ani, ʻaita paʻi terā pātūtūraʻa i ʻitehia, te uira vau, e nehenehe ānei Ietu e upoʻotiʻa i roto i terā tāmataraʻa? Auaʻe rā, auaʻe rā, ʻaita Ietu i haʻamoʻe i terā hōʻēraʻa pūai roa, nehenehe parau faʻahiahia mau i roto pū iāna iho, e tōna metua i te ao ra, i nehenehe Ietu hōroʻa i terā pāhono, ʻua pāpaʻihia. Faʻahaʻamanaʻo ra ia Tātane, ʻua pāpaʻihia. Teie nei. Nō reira, mea rahi te haʻapiʻiraʻa i roto i te parau. Māuruuru, māuruuru, terā ʻīrava 10, nō te pāhono i tā tātou uiraʻa. ʻOrometua, teie nei, te piti o te uiraʻa. E aha ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei? ʻEre? Nō te mea ʻua hōroʻa Ietu te pāhonoraʻa, ʻere? Tē parau ra Ietu, ʻua pāpaʻihia. E aha ia te tītauhia ia tātou i teie mahana, ʻere? E ʻere ānei e hoʻi atoʻa i roto i tāna parau? ʻIa nehenehe te hōʻēraʻa i roto i te haʻamoriraʻa, ʻia ʻitehia, ʻere? ʻorometua, te manaʻo poto nō rā. Māuruuru, māuruuru, ʻua tano roa terā uiraʻa, te taeaʻe Claude, terā ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻia au atoʻa ia tātou ʻia ʻite, ʻia pāhono atoʻa, mai iā Ietu i pāhono iā Tātani, ʻia au atoʻa ia tātou ʻia haʻamātau i te parau, i te pāhono, ʻua pāpaʻi atoʻahia, ʻaore ʻua pāpaʻihia. Ia tātou ʻia haʻamātau, ʻia nehenehe ʻia pāhono, ʻia au ia tātou ʻia taiʻo. Parau mau roa, ʻia au ia tātou ʻia haʻapiʻi i teie nei parau, maori rā, ʻua ʻite tātou te Pīpīria ia, te parau maitaʻi a te Atua. Terā te tahi haʻapiʻiraʻa, e mea faufaʻa roa terā parau. Māuruuru maitaʻi, māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Mami Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, i roto i te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa 11, tē faʻahiti nei te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa 11, te hōʻēraʻa i roto i te haʻamoriraʻa, tā tātou ʻīrava tāmau, ʻo tā tātou ia e taiʻo i muri mai, i roto atoʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa te poroʻi a te merahi mātāmua, ʻua ʻite atoʻa tātou e, i tuatāpapa na tātou i te parau nō te haʻamori, e tei poiete, e tei faʻaora ia tātou, inanahi nei, te haʻamoriraʻa tiʻa ʻore, i te poʻipoʻi, te poroʻi a te merahi mātāmua. Teie nei, Mami Germaine. Tē faʻariro ra te mau ʻĀti Vīnite mahana hitu i te mau poroʻi a nā merahi toʻotoru, tā tātou i ʻite, i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 12, mea faufaʻa roa teie nau ʻīrava, Mami Germaine, nō te aha? Nō te mea, tā tātou ia ʻohipa i teie mahana, hau atu hoʻi rā i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, Mami Germaine, nō te mea, ʻua riro teie parau tohu ei māfatu o tā tātou poroʻi, hou te hoʻi faʻahou mai o te Mesia, Mami Germaine. E tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava e piti i te ʻīrava 6, i te pene 14, i te puta ʻĀpōtarupo, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, hiʻo atu ra vau te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, e pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. ʻĪrava 7, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, e ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape piaʻa ra. Teie nei, Mami Germaine, i roto paʻi i teie poroporo a te merahi mātāmua, ʻua riro teie parau poro ʻo tei tupu, ʻo tē faʻaara mai nei faʻahou ia tātou, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou te feiā, tātou tei poietehia e te Atua, tē vai nei te hōʻē parau faʻaararaʻa, Mami Germaine. E aha tō tātou huru i mua i teie faʻaararaʻa o teie nau ʻīrava e piti nei, nō te mea, e mau poroʻi faufaʻa, e te au ʻia piʻihia mā te reo pūai i te taʻata atoʻa o te fenua nei, Mami Germaine. Māuruuru terā manaʻo i te Claude. Terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra i te ʻĀpōtarupo pene 14 ʻīrava 6. E 7. E 7. Tiʻaturi tātou tō tātou Atua, nō te mea nāna e hāmani i te mau mea atoʻa i roto i te ao. E nei, poro paʻi tātou, e aha paʻi tā terā merahi mātāmua, e aha tāna e poroʻi mai i roto i teie ao atoʻa nei. ʻOia hoʻi parau te ʻevaneria, te reira te parau pāpū. Mātāmua terā e parauhia mai taua merahi mātāmua. Terā ia ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra, e poro atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra. I te mau fenua atoʻa, i te mau ʻōpū atoʻa, i te mau reo atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa. E tē parau mai te reira terā merahi mātāmua i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna. E haʻamori ʻoutou iāna i tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, te mau pape piaʻa atoʻa. Pāhono ia tā ʻoe uiraʻa i roto i teie pene parau. Tātou teie mahana, e au ia tātou e faʻaʻite i te mau ʻevaneria atoʻa tā Ietu hinaʻaro e paraparau ia tātou te taime. ʻIa poro, ʻia ʻitehia te parau nō rātou e toru tahi Atua i roto i te mau taʻata atoʻa. ʻIa nehenehe ʻia haʻamori ia rātou, ʻaita atu ē, ʻaita faʻahou muri mai, ʻoia anaʻe te Atua i te raʻi, te tai, te reira nō tō. Māuruuru, Mami Germaine. ʻOrometua Steven, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e mea rahi te huru haʻamoriraʻa i teie, mea rahi te faʻaroʻo, ʻaita tātou e faʻahapa nei, tē faʻatura nei tātou te huru, e te rauraʻa haʻamoriraʻa e ʻitehia ra. Terā rā, te mea tā tātou e au ʻia tāpeʻa mai, e tāpeʻa tātou i te parau poro tā te ʻevaneria, tā te merahi e hōroʻa mai nei ia tātou, ʻia nehenehe e tātou ʻia raʻaraʻa, e tei hea tātou i te vairaʻa. Tē haere ra tātou hea, e aha te mea tā tātou e fānaʻo i muri mai. I roto i teie ʻīrava 6 e te 7, te ʻorometua Steven, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻevaneria. E ʻevaneria mure ʻore teie. ʻEre, ʻia taiʻo anaʻe tāua i teie parau nei nō te ʻevaneria, tē hiti atoʻa ra te parau nō teie ʻevaneria tā Ietu i faʻahiti i te mau pipi, i roto i te Mataio te pene 24, e te ʻīrava 14, e poro haerehia te ʻevaneria i te ao nei, te mau nūnaʻa atoʻa, e ʻia oti anaʻe, e i reira ʻoia e hoʻi mai ai. Teie nei, teie ʻevaneria te ʻorometua, e au te reira, te ʻevaneria ʻia faʻaʻite pāpūhia i te mau nūnaʻa atoʻa, nō te mea, ʻo te Atua, ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa, te raʻi, te fenua, te mau pape, te mau nātura. Teie nei, i mua paʻi tō tātou oraraʻa i te mahana nei, ʻorometua. Tē piʻi nei te tahi mau reo ʻia aupuruhia te nātura. Teie nei, tē ʻite nei tātou, teie mahana, tē totoāhia nei te nātura. ʻEre, ʻaita faʻahou te taʻata e faʻatura nei e te nātura, ʻere, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 7 i te puʻihuaraʻa te reo e mataʻu i te Atua e faʻahanahana, tū iāna ia, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna, e haʻamori ʻoutou iāna, e tei hāmani te raʻi, te fenua, te tai, te mau pape pihaʻa ra. ʻEre, nō reira, e au ia tātou ʻia faʻatura pauroa te mau mea, ʻeiaha tātou e haʻamāʻoʻa noa i te pape, ʻere, ʻeiaha tātou e tāpūpū noa te rāʻau, ʻeiaha tātou e haʻaviʻiviʻi te tai, e pauroa te mau mea, e ʻita, nō te aha, nō te mea, nāna, nā tō tātou Atua i hāmani. E mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia tupu te hōʻē haʻamoriraʻa au maitaʻi i roto tātou e tō tātou Atua, e au ia tātou i faʻatura te mau taʻahiraʻa, ʻorometua. ʻOia. Te manaʻo tō. ʻOia, mea faufaʻa roa teie parau faʻaara o teie nei ʻo nā merahi mātāmua tā tātou i taiʻo mai nei. Nō te mea, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe tō tātou fenua teie mahana, taeaʻe Claude, mai tā ʻoe e parau ra. Tē haʻamata ra te mau faʻatere o teie nei ao e hiroʻa, e tē ahu nei tō tātou paraneta. ʻOia mau ā, tē veʻaveʻa, tē rahi noa atu ra te ahu, tē veʻaveʻa. E ʻanapō e Sonera ʻua mātaʻitaʻi riʻi ʻua te tahi māʻa hoahoa i roto i te ʻāfata teata. Terā paʻi ia ʻāʻamu nō terā paʻi ia hōʻē nūnaʻa taʻata o tei ora i te tuhaʻa fenua Marite i raro. E rā rātou i noho i uta roa i tō te ʻāfaʻa. ʻUa au rāua i terā ʻāʻamu, terā hoahoa iti, nō te mea, e piti nau taʻata popaʻā o tei rātere i rotopū ia rātou, fāriʻiraʻa mai ia rātou, ʻaita e tiʻaʻa, e ʻāʻahu ʻuaʻua tō rātou, tō terā paʻi nūnaʻa taʻata, mea ātea roa rātou i uta i tō te nātura, tei reira rātou te faʻaea ra. E mea haʻamau rāua e haʻamātau, e hiʻo, e aha terā huru oraraʻa tā rātou e ora, mea nāhea rātou e nehenehe e ora, e ʻaita hōʻē materia. Nō teie paʻi anotau ā. ʻAita materia, mea ora noa tō te nātura mai terā, tā rātou auahi mea tahu noa paʻi mai terā e te vahie, terā paʻi oraraʻa mātāmua roa ra tō te taʻata. ʻAita hōʻē mea ʻaravihi nō teie anotau, i roto i tō rātou oraraʻa. I roto i terā taime, hōʻē taime ʻua ʻāparau paʻi terā, e mau parau paʻi rātou, e mau tahuʻa terā nō rātou, mau feiā paʻari. E teie nei nau papaʻā e piti, e rātere paʻi i rotopū ia rātou. Ā, mea ʻere tātou, paraparau mai terā feiā paʻari, nā roto hoʻi paʻi tō rātou reo, e nūnaʻa, e Koinis teie nei nūnaʻa, e hiʻo nei tātou hoʻi i Initia, Indien, tē nā ʻō ra paʻi teie nei taʻata paʻari ē, ʻaita ānei ʻoutou i ʻite ra ē ʻua taui roa tō tātou fenua teie mahana. Teie paʻi taʻata paʻari, tē paraparau nei paʻi i nā papaʻā e piti. Hiʻo noa mai nei nā papaʻā e piti. ʻAita rātou e manaʻo ē, e faʻahiti paʻi mai rātou te parau nō te ahuraʻa, te fifiraʻa tō tātou fenua teie mahana. E rātou, tē tiʻa nei rātou nō te pārururaʻa, ʻaroraʻa, Pauroa paʻi terā mau mea haere mai paʻi e mau mātini, e haere mai e uira, e aha atu, e tāmau mau te mea. E terā atoʻa mea ʻeru paʻi te repo fenua, terā paʻi mai te parauhia charbon, nā mua nei, e tauhia terā mea charbon. Nō te mea tonu nei ʻōna, terā ua vāhi tōna haere atu i te reva, terā paʻi māhū tōna. Terā viʻiviʻi. E haʻaviʻiviʻi ʻōna te reva, e tūʻino ʻōna te reva teitei. E tē nā ʻō ra terā taʻata paʻari ē, e aha terā veavea? ʻA, ʻua ʻanatae vau terā parau tāna e parau. Tē nā ʻō, e aha paʻi terā hau? Terā paʻi tā te feiā vānaʻa météo parau ra El Niño, El Niño. El Niño. El Niño, e aha paʻi te reira mea? Tē nā ʻō ra ʻōna ē, terā, faito fiva terā o te fenua, faito fiva. Nā ʻō ra e vau ē, mai te tino o te taʻata, ʻia ʻanatae rā paʻi tātou terā parau. ʻIa fiva anaʻe tō tātou tino. E ʻere te vai ra hōʻē ʻohipa e ʻaro ra roto ia tātou. Te vai ra hōʻē fifi roto i te tino, e ʻia fiva anaʻe ʻoe. E, hōʻē paʻi ʻia vara. Te vai hōʻē rā maʻi terā haere mai roto i te tino, tē ʻaro ra tō tino i terā paʻi ʻenemi, e tomo mai roto, i roto i terā ʻaroraʻa, faʻatupu ʻōna te fiva. Faʻaau ra ʻōna i tō tātou ao, paʻi fenua paʻi. Mea, mai te peu ē, ʻite paʻi te taʻata i teie mahana, e ʻimi te rāveʻa. Nō te pārururaʻa paʻi tō tātou ao, tō tātou fenua. E ʻere te mea ʻōhie, e uiraʻa rahi roa terā. Tē nā ʻō ra nei terā fiva haere hoʻi te mea, ē? Haere, ʻite terā fiva e faʻaea, e ahu noa atu ā tō tātou fenua, e nehenehe noa hoʻi te mea, nā roto i terā veavea rahi, ē? E paʻapaʻa paʻi te taʻata i te auahi. ʻA, haere roa reira. Hiʻo noa mai nei nau ʻaivānaʻa, nau pōpā e piti. E tē nā ʻō ra, mai te peu ē tō ʻōrua tere i rotopū ia mātou. E tē manaʻo noa tō ʻōrua, ē? I te ananahiraʻa o teie nei, o tō tātou nei paraneta. ʻUa tuai ia tātou. E, ʻua au paʻi tātou. Mai te peu rā, mea haere noa mai ʻōrua. Nō te haere noa mai hiʻo. Hiʻo poʻa noa paʻi tō mātou huru, tō mātou oraraʻa. ʻAita e ʻāpīhia tō ʻōrua tere. Mai te peu rā tō ʻōrua tere, mea haere mai ʻōrua nō te faʻaʻite ē, terā tō tā ʻōrua ʻaroraʻa, mōrī te ʻaroraʻa, ʻimi te mau rāveʻa atoʻa, mai tā ʻoe e parau ra te taeaʻe Claude, ʻimi, nō te faʻaoraraʻa tō tātou fenua, tō tātou paraneta, tō tātou natura. Pāruru, e haʻaviʻiviʻi vau, ʻua navaʻi terā fiva tō tātou ao. E tē nā ʻō ra terā metua vahine te taime i tae puhi mai te ʻumara pūtete, e te hopu paʻi tā rātou māʻa terā pō. Nā terā māmā e tau, e auahi vahine noa i rāpae, ē. Māniʻi mai nei te mau ʻāuʻa hoʻi, e ʻapu hoʻi paʻi nō tō natura, mea hāmanihia te rima taʻata, ʻua. E te taime, tē ʻamu ra rātou, tē inu ra rātou i terā te hopu, tē nā ʻō ra terā māmā e haʻamāuruuruhia te fenua, ʻua riro te fenua mai te hōʻē metua vahine, e nā te fenua faʻatāmaʻa nei mātou. Te tumu mātou e ʻoaʻoa ai, nō te mea nā te fenua mātou i faʻatāmaʻa. ʻAita e hiti te parau nō te moni. ʻAita e hiti te parau nō te faufaʻa. ʻAita terā mea. Nā vai haʻafaʻaʻoaʻoa ia mātou, i maitaʻi mātou i te hau tō mātou oraraʻa i niʻa i te mouʻa. Nō te mea ʻua māramarama mātou ē, nā vai mātou i faʻaora, nā vai mātou i faʻatāmaʻa, nā te fenua. Tā mātou i faʻaʻapu nei, tā mātou i tanu nei. Tae noa mai te ʻānāvai pōpō nā niʻa mai. I te taeaʻe Claude, ʻia au paʻi e mātaʻitaʻi paʻi terā paʻi documentaire. ʻA, nā ʻō ra e vau, ʻaita ānei te tahi te mea te ʻevaneria a te Atua. ʻOhipa atoʻa nā roto i terā mau nūnaʻa, tāpeʻa mau nūnaʻa i ora. I roa, i roto i te vāhi moʻemoʻe. E ʻere te mea ʻōhie, ē. ʻAita e uira, e auahi nō tā rātou ia mea, e fārereiraʻa mai te haʻapiʻiraʻa hopeʻa, mai te mea te tūʻatiraʻa paʻi niʻa paʻi nō te, tā tātou nei poroʻi mātāmua o teie nei mea ra ē. E, ʻia haʻamorihia, e tē nā ʻō rātou haʻamoriraʻa atoʻa tā rātou. I mua noa mai terā vāhi, te reira paʻi tō rātou mau pūhapa ra, tē vai ra hōʻē ʻāivi teitei, hōʻē mouʻa, e niʻa terā mouʻa, vai noa te hōʻē ata. Nā, vai noa terā haumārū. Nā, nā terā mouʻa mātou i pāruru, e auraʻa parau. I roto paʻi terā tō tiʻaturiraʻa. Mai te mea rā terā mouʻa, hiʻoraʻa vau i roto paʻi te hōhoʻa, haʻamanaʻo ra ʻoia ia ʻĪteraʻera, te mouʻa nō Tinai. I reira paʻi te Atua te pauraʻa mai nō te paraparau ia Mōte, nā mua nei terā, tē faʻatura nei mātou i terā mouʻa, nō te mea hiʻo mai ʻoe, nā terā mouʻa mātou e pāruru, nā terā atoʻa mouʻa e faʻaara mai mātou ē, e ʻenemi terā haere mai ra nā terā pae, nā terā pae. Hiʻo, i roto paʻi tō rātou oraraʻa, faʻaroʻo noa ïa nō taʻata e piti, ʻa, e aha paʻi teie, hiʻo mai tātou oraraʻa, ʻa, i roto rātou, ʻaita hōʻē e manihini, ē? E ʻere te mea ʻōhie, ʻaita rātou i ʻere te māʻa, tē tanu nei rātou, ē? Tanu nei rātou. ʻAita rātou i rū nei, ʻaita e horo ra. Taime roto rātou nō te rave rātou ʻohipa, nō te here tā rātou mau tamariʻi, hiʻo nei terā oraraʻa, oraraʻa ʻōhie roa, mea auē te hau e te maitaʻi ē, e te vāhi faʻahiahia, tē ʻoaʻoa nei terā mau feiā. I roto paʻi i tō rātou faito. Terā rā, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea e ʻaroraʻa tā rātou e rave nei. Nō reira, faʻatūʻatiraʻa i niʻa i te parau. ʻUa tano roa, ʻua nehenehe roa teie nei parau mātāmua o teie nei merahi, e haʻamori hoʻi te Atua, te mana poiete, ʻo tē hāmani te fenua. Terā te auraʻa, ʻua hāmani moʻa te fenua, e tuʻu mai nā tātou tiʻaʻau, teie nei, mai tā ʻoe parau tiʻaʻau, tiʻaʻau maitaʻi, tiʻaʻau maitaʻi. ʻEiaha e rave ʻinohia te fenua. ʻEiaha e nane noa, nō te mea e nehenehe te fenua e tāhoʻo mai ia tātou. E parau mau roa terā. ʻAita nō teie nei mahana, te fifi tā te taʻata e fārerei nei tō tātou ao. ʻAita te manaʻonaʻo ra te mau faʻatere fenua rahi peretiteni, ʻua ruru rātou, teie nei e mea COP, e COP 21 i te fenua Farāni, e aha atu, faʻaroʻo tātou i terā mau tāʻatiraʻa, ʻua tiʻa mai te mau mana poritita, tē ʻimi ra te rāveʻa, mea ʻaita rā nā vai e faʻatūraʻa ia, nō te pārururaʻa ia. Teie nei, te fifi rahi ʻorometua nā te moni e faʻatere nei teie. Fifi rahi, fifi rahi, fifi rahi. E ora tātou ʻia haere i raro roa, e hiʻo teie nūnaʻa o te ora nei, e piʻihia te nātura, nā rātou e haʻapiʻi mai ia tātou, e nā roto i te aha, nā roto i te poroʻi mātāmua, te merahi mātāmua Māmī Germaine, ʻo tē poroʻi ia tātou te faʻahiti nei i te ʻīrava 6 ē, te poroʻi e faʻataehia nei te merahi mātāmua i te ao nei, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao. E au tātou pāʻatoʻa ʻia faʻatura te mea ʻo tei poietehia. E ʻo te mea ia tā te taʻata e ʻore nei e haʻafaufaʻa i teie mahana. Tē fānaʻo nei te huiraʻatira o teie ao te mau fifi, nā roto i te aha, nā roto i tāna tūʻinoraʻa, Māmī Germaine, nō reira, e pūʻoi mai tātou i tā tātou ʻīrava, i roto i te poroʻi piti ia te merahi piti, i roto i te ʻīrava 8, Māmī Germaine, e tae atu i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 o teie pene 14 o te puta ʻApotarupo, tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho, i te nā ʻōraʻa ē, ʻua maʻiri ē, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra, ʻo Paparonia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa te uaina ra, te riri o tāna ra faʻaturi. ʻĪrava 9, e ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ra ia rāua ra, e te piʻi huaraʻa te reo ē, ʻo tē haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo tei niʻa iho i tōna ra, e ʻaore ia tei te rima. Māmī Germaine, e piti teie nō poroʻi o nā merahi, te piti o te merahi, e te toru o te merahi. Te piti o te merahi, tē faʻahiti nei, te piti o te merahi, ʻua maʻiri Paparonia. E aha te auraʻa, Māmī Germaine, teie parau nei, ʻua maʻiri ʻo Paparonia? E, parau mau roa Claude, tā ʻoe, te piti o te merahi, teie ia tāna piʻiraʻa i te mau nūnaʻa o te ao nei, ʻua maʻiri ʻo Paparonia, te piti o te merahi. Teie nei, nā Ieremia noa hoʻi e pāhono tōna parau, te ʻīrava 8. Tē parau ra Ieremia 51 ʻīrava 5, te 6, te 7, ʻaore hoʻi ʻĪteraʻera i faʻaruʻehia e Iuta atoʻa, e tōna ra Atua e Iehova Tapaota ra. ʻUa ʻī rā tō rātou fenua i te hara, i te moʻa i ʻĪteraʻera nei. E maʻue ʻē atu ʻoutou i Papuronia, ʻia ora hoʻi te taʻata atoʻa iāna iho, ʻia ʻore ʻoutou ʻia tapu-ʻē-hia i taua ʻino nōna ra. ʻUa tae hoʻi te taime tāhoʻoraʻa nā Iehova e nāna e hōpoi atu i te utuʻa nāna. E tē parau ra ē, tē nā ʻō ra, e ʻāuʻa ʻauro Papuronia i te rima o Iehova, e faʻataʻeroraʻa atu i te fenua atoʻa ra, e ʻua inu te mau fenua ra i tāna ra uaina, i riro ai te mau taʻata ra i te neneva tō rātou feruriraʻa. Parau paʻi tātou ē, nō te aha paʻi terā te piti o te merahi e piʻi ai teie mau feiā? Nō te mea, ʻaita rātou e faʻaruʻe te hara. Vai noa rātou i roto i te mau mea o teie nei ao tā rātou i mātau. Nō reira ʻo Papuronia ē, ʻaita e haere faʻahou, parau paʻi tātou ʻo vai ʻo Papuronia. ʻUa ʻite tātou teie ʻāʻamu te parau tohu. Teie nei, ʻo vai ʻo Papuronia i teie mahana? Teie ia ao tā tātou i faʻahoʻiraʻa terā. Teie nei hinaʻaro faʻahou te Atua, fānaʻo faʻahou tōna pupu taʻata nā roto ia vai, nā roto anaʻe ia Ietu Metia. Tē vai ra terā tau tā te Atua e parau noa ra ia tātou, tē ʻite mai roto i tāna parau, tē vai ra hōʻē tau e tūmā roa ʻōna teie ao. Hōʻē ā tūmāraʻa i te feiā hara. Nō reira, e auraʻa parau nā tōna parau nō te riri, e faʻainuhia te riri, nā ʻō ra paʻi e, nei ē. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina ra, i te riri o te Atua ra. ʻUa ʻite tātou te reira mea, Claude, tē pei noa ra te pupu taʻata o te Atua ē, ʻa haʻapaʻo i te parau nā te Atua, ʻa hoʻi mai i roto i te Atua. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia haʻamori i tō rātou Atua. ʻA hoʻi mai i roto i te ʻohipa a te Atua. ʻAita atu e parau mau. Mea parau tau, mea teie, Claude, nā hea ʻua parau. ʻUa ʻite tātou, mai terā ʻua nehenehe parau atu, nō te mea e taerehia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, māuruuru, Māmī Germaine. Tae noa tātou i te taʻo, nō Ietu i te haʻamoriraʻa. ʻOrometua Stephen. Inanahi nei, i tuatāpapa na tātou i te haʻamoriraʻa tiʻa ʻore. ʻEre? I roto i te ʻīrava 8, ʻere? Te parau nā te piti o te merahi, nō niʻa iho i te parau, nō niʻa iho i te maʻiriraʻa o Papuronia. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, tē faʻahiti ra tātou te mau haʻapiʻiraʻa hape. ʻEre? Te mau mea, ʻaita e tūʻati ra i niʻa iho i te oraraʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou te taʻata, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati maitaʻi i niʻa iho iāna. ʻEre? Tē nehenehe ānei ʻoe e tātara mai ia tātou i te poʻipoʻi, e te feiā hoʻi ra e faʻaroʻo mai, e aha mau te auraʻa teie parau Papuronia, ʻo tei faʻahitihia i roto, te tahi manaʻo poto noa, māramarama maitaʻi, nō te haʻamāramaramaraʻa i tō tātou feiā e faʻaroʻo mai nei. ʻOia, ʻoia. Māuruuru. I roto tātou i te piti o te poroʻi a te merahi, i roto tātou i terā parau. E parau rahi tō Papuronia, parau rahi roa tōna. Mai te peu hoʻi roa tātou i muri, i roto paʻi ia te tātararaʻa a te Pīpīria, mai te peu hoʻi roa tātou i Papuronia i te tau o Taniera. E pāteria rarahi teie, pāteria pūai roa, faʻaterehia te hōʻē ariʻi, e te ariʻi Nepukaneta. Nō reira, tei roto ʻōna te parau tohu, parau mau ra mai tā Māmī Germaine faʻaʻite iho nei ra. Te mau mea atoʻa tei roto iāna, te mau maitaʻi atoʻa tei roto iāna ia Papuronia. ʻUa ʻitehia te tahi mau taʻata ʻāpī i rotopū ia rātou. Mau taʻata parau tātou e Hepera. ʻĀpī roa, ʻo Taniera mai e tōna nau hoa. Hiʻo mai tātou tei roto rātou teie nei paʻi ia pāteria pūai roa. E pāteria teie haʻamori atua ʻētene. Ia faʻaara-maitaʻi. Ia haʻapāpūhia. Maoti, nā roto i teie tāpeʻaraʻahia, hōpoiraʻahia o Taniera mā i roto i teie nei aoraʻi, teie nei aoraʻi. Mai te mea tōna tāpaʻo pūai, tōna tāpaʻo faʻahia e ʻauro, ia haʻamoʻehia, i niʻa terā tiʻi, haʻamataraʻa mai i niʻa roa te upoʻo, e ʻauro, ʻo Papuronia, e faʻaauraʻa terā i teie nei pāteria. Te manaʻo ra te ariʻi Nepukaneta e vai noa Papuronia i roto i te ʻāʻamu o te tau, e tae roa atu te hopeʻaraʻa. Te hopeʻaraʻa. E nāna hoʻi i ʻōpua te hōʻē taime, e hāmani i te hōʻē tiʻi, e ʻauro anaʻe, ʻeiaha paʻi e taui paʻi te ʻāuri. E ʻauro mai te upoʻo haere roa nei te ʻāvae. Tae te auraʻa hinaʻaro ʻōna ʻia vai noa Papuronia i roto i te mau tau atoʻa, e tae roa atu te hopeʻaraʻa o teie nei ao. ʻUa moʻehia rā iāna, e ʻere paʻi nāna i arataʻi i te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻUa moʻehia terā ariʻi. Terā ia tiʻa mai nei ʻo Taniera mā. Tiʻa mai nei, ei, faʻaʻotoraʻahia te pū, pauroa mai tūturi mai terā mea tiʻi ia. Ia haʻamoʻehia e aoraʻi, e pāteria pūai, haʻamori ʻītoro. ʻAita rā ʻo Taniera, ʻaita rā te mau hoa o Taniera mā rātou i fati. I fati, ʻaita, tei niʻa te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻAita rātou i haʻamori i teie nei tiʻi rahi, tā te ariʻi i hāmani. ʻAuro. E aha te mea tiʻa ra, e tuʻu ia rātou e taora i roto i teie nei umu o te tahuhia, hitu taime. Hitu taime. Tuʻuhia i roto i te umu, e aha te mea i ʻitehia, ʻaraʻara atu ra te mata o te ariʻi, ʻai, hiʻo ra te ariʻi, mai te mea ra hōʻē taʻata ʻāpī tō rotopū ia rātou, e tōna hōhoʻa, hōhoʻa te tamaiti a te Atua. ʻua ʻite tātou ʻo te Fatu ʻo Ietu. Tiʻa roa mai roto. ʻAita e tiʻa mai nei te ariʻi i niʻa. ʻA tuʻu mai terā mau feiā hara mai rāpae. ʻAita i pāpaʻi i te auahi. Terā ia te auraʻa. ʻIte ra ia te ariʻi Nebukaneta ē, te ariʻi o te mea, o te mau Hepera, o te Iuta, te mea Hepera, te ariʻi, mea, te Atua o te mea, o te nūnaʻa. Te tamaiti terā a te Atua, e tā rātou tiʻaturiraʻa, tā rātou haʻamoriraʻa, haʻamori rātou te Atua parau mau, e faʻahanahana nei rātou. Teie nei, ʻite ra tātou, terā ʻo Papuronia Tahito, e i muri mai nā, mau hua Papuronia, monohia mai nei nā Metia ʻo Peretia. Mononohia mai nei, mononohia mai nei, nā haere roa mai tātou i tāna tau Roma, Roma ʻētene nā mua, te mau ʻemepera, oti rā mai, Roma faʻaroʻo, ʻua ʻite tātou ʻo vai terā Roma faʻaroʻo, ā. E i muri roa mai, haere roa mai tātou i tō tātou anotau, te taeaʻe Claude, e rā tātou i te tau nō Europa. Mea atu te parau nō Europa teie mahana. Europa. E rā rā tātou i niʻa i te manimani ʻāvae. Teie nei te uiraʻa, tei hea ʻo Papuronia teie mahana? Tē vai noa ra Papuronia, tē vai noa ra. Tōna noa faʻahōhoʻa i te taui. Teie nei, ʻorometua. ʻIa ʻapu i te hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻEiaha tātou e haʻatea i te taʻo parau nō niʻa i te haʻamoriraʻa. Te auraʻa mau, te poto o te taʻo Papuronia, ʻoia hoʻi te naneraʻa. E taua naneraʻa ra, vai noa e tae roa mai i teie mahana. E te rahiraʻa o te nūnaʻa i teie mahana, i mua i te haʻamoriraʻa, tei raro aʻe ia i teie faʻanahoraʻa, ʻorometua. E nō reira ia te piti o te merahi i piʻi ai te nūnaʻa atoʻa, te ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, nō te faʻaʻiteraʻa, ʻua maʻiri. Teie nei, nō te aha teie poroporo a te piti o te merahi, nō te faʻaaraaraʻa ia i tō tātou ʻoriʻomata. ʻOrometua i teie mahana ē, ʻa tīrē paha tātou i te vai noa i ʻō nō te mea, te poroʻi i muri mai, mea huru riʻariʻa atoʻa. Mea faufaʻa teie parau tā te merahi, nō te mea ʻua maʻiri Papuronia, ʻua maʻiri. Tae te rā, mai te peu e haere atu tātou i roto iāna, e maʻiri atoʻa tātou. E hiʻa atoʻa paʻi tātou. Mea hiʻa hoʻi Papuronia, ʻua maʻiri teie pātireia, mai te peu ʻāmui atoʻa atu tātou i roto i te faʻanahoraʻa ia Papuronia, e hiʻa atoʻa tātou. Te reira, e maʻiri atu tātou. E aha te mea tiʻa ra, te uaina o te riri rahi o te Atua, o te tiʻa mai ra. Haʻapoto noa, te taeaʻe Claude, Papuronia, nane noa, nane rā, ʻaore rā, ʻanoʻi noa. ʻAnoʻi noa. ʻAnoʻi noa, nane noa, e tae roa mai E rahi roa atu ā, mea rahi e te haʻapiʻiraʻa a te taʻata i roto, e terā te vāhi a taʻata. Mea rahi e tā te taʻata haʻapiʻiraʻa i roto, e tō te taʻata māramarama, e ʻite i roto, i te aha? I te Atua. Terā te vāhi fifi. Te auraʻa, ʻaita te Pīpīria i haʻafaufaʻahia i roto i terā paʻi haʻamoriraʻa, ʻaita te Pīpīria i haʻamaitaʻihia i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻua rahi aʻera te haʻamaitaʻihia te hinaʻaro o te taʻata. Terā ia, nō te haʻapoto riʻi ra i teie nei. Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru, Germaine. Nō te pūʻoiraʻa i teie manaʻo nei, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 10 tae atu i te ʻīrava 12, Māmī Germaine. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e inu ia ʻoia i te uaina fāriʻi a te Atua ra, ʻo tei niʻiniʻihia mā te ʻanoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te toferi i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. ʻO vai te ʻĀrenio, Māmī Germaine? E te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra ē, e tiʻa te auahi i māuiui ai rātou ra i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui i te ruʻi e te ao, tō te haʻamori i te puaʻa e tāna ra hōhoʻa, e te fāriʻi i te tāpaʻo ra o tāna ra iʻoa. ʻĪrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa o tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia ra. ʻUa riro teie nā parau e piti, Māmī Germaine, e faʻaararaʻa ia tātou, e ʻoi ia tātou tātaʻitahi, ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Nō te mea hōroʻa te Atua i roto i te nātura o te taʻata te faʻaotiraʻa hopeʻa, i roto, hinaʻaro ānei tātou te ora, ʻaore rā te pohe. Nō te mea, te poroporo a te nā merahi e toru, tei roto tātou i te hōʻē ao ʻaroraʻa, i roto i te maitaʻi e te ʻino, Māmī Germaine. Nō reira, tē faʻaara mai nei te merahi ia tātou ē, e ʻoi ia tātou ʻia ara, E aha tā tātou hinaʻaro? Peʻe ānei te Atua, ʻaore peʻe ānei Papuronia? Mami Germaine, te manaʻo poto noa. Parau mau roa, Claude, ʻia tātou nounou mau mea o teie nei ao, e parau rahi nā mea nā ʻApotarupo pene 12, ʻīrava 12, te parau ra, haere mai ʻoutou i rāpae, ʻia ʻoutou e rōna atu tā rātou mau peu atoʻa. Faʻahiti atoʻa roa Roma. Roma i te pene 12, ʻīrava 2, faʻahiti atoʻa roa Pauro terā parau, haere mai ʻoutou i rāpae. Teie nei, i roto i teie pene parau 14, e tuhaʻa anaʻe tā teie mau merahi e faʻaʻite i te piʻi noa ra te mau taʻata i roto i teie ao. Haere mai te piti, hōʻē ʻahuru. Haere mai te toru, teie ia tōna manaʻo, tē nā ʻō ra ē te toru o te merahi, e aha atu ā tāna e piʻi ai te mau feiā e haʻamori nei i taua puaʻa ra e tōna ra hōhoʻa. E piti haʻamoriraʻa i roto i teie ao. Teie nei, e Mami Germaine, e tātou ʻia haʻapāpū ē te puaʻa e faʻahiti nei, e ʻere puaʻa māʻohi, ā? E ʻere puaʻa māʻohi. E auraʻa parau tōna, i te parau hōhoʻa. E auraʻa parau, hōhoʻa teie, ā? Mami Germaine. ʻIa rā tātou e faʻahiti. Mea e faufaʻa rā tātou e parau. E faʻahiti ia. Parau tohu teie e haerehia mai i te ʻōrama ia mea, ia Ioane ʻApotarupo. Teie nei, te mau feiā i haʻamori i tō rātou Atua, tei hāmani mau mea atoʻa, terā te Atua parau mau. ʻIa tātou haere haʻamori teie mau feiā, nā te Atua ʻoe hāmani mau mea atoʻa. ʻIa, nā te Atua e parau terā parau, ʻeiaha tō ʻoutou Atua ʻē iāʻu nei, ʻeiaha haʻamori i te rotarahi. ʻUa faʻahitihia terā parau i roto i te Taramo, Taramo 115, terā pene parau terā atoʻa, i te ʻīrava 1 e tae noa atu i te ʻīrava 11. ʻUa ʻite tātou, e auraʻa parau anaʻe tō teie mau parau. Mai tātou, haʻamori tātou tō tātou Atua. ʻIa tātou e haʻamori te mau mea tā te taʻata e haʻamau i teie ao, faufaʻa ʻore te reira. Faʻaʻite mai te reira te parau nō te ʻApotarupo pene 13, ʻīrava 16. E faʻatāpaʻo ā ʻoia i te taʻata atoʻa, i te tāpaʻo, te feiā rarahi, te taʻata riʻi, te feiā taoʻa, te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā e te tāvini i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻaore ia i niʻa i te rae. Nā reira tātou te parau. ʻUa ʻite tātou e aha te auraʻa te parau. E tē nā ʻō ra te ʻApotarupo pene 19, ʻīrava 20, riro atu ra taua puaʻa ra e te perofeta haʻavare atoʻa ra ʻo tē rave i te tāpaʻo i mua iāna, e vare ai iāna te feiā i fāriʻi i te tāpaʻo a taua puaʻa ra e tei haʻamori i tōna ra hōhoʻa. E tē nā ʻō ra e huri oraora noa hia rāua i roto i te roto auahi e tae terā mahana. ʻIa tātou pūhara o ʻAhautua. Māuruuru, māuruuru Mami Germaine, ʻorometua. Teie parau poro, e au tātou ʻia haʻapūai te parau. ʻEre? Nō te mea, te ʻīrava paʻi ʻo tei faʻahiti e te piʻihuaraʻa te reo. ʻEre? Mā te reo pūai. E te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa o te fenua nei, e au teie parau ʻia faʻaʻitehia e ʻorometua, nō te mea, i roto i te ʻīrava 14, o teie noa pene 14, e tae atu te ʻīrava 20, ʻorometua, ʻaita tātou e taiʻo pauroa, ʻere? Nō te mea e potohia tō tātou taime, e taiʻo noa atu vau te ʻīrava 14, e tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua hiʻo atu ra vau e inaha, e ata teatea, e tē pārahi ra te hōʻē i niʻa iho i taua ata ra, mai te tamaiti a te taʻata ra te huru, mā te terona ʻauro i niʻa i tōna upoʻo, e mā te mauhaʻa ʻoʻoti hoʻi i tōna rima. E aha te auraʻa teie nau ʻīrava o tei faʻahitihia i te pene ʻorometua, tē faʻaara mai nei ʻoia i tō te ao nei, e hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu. E aha te manaʻo tō ʻoe, nō te mea, ʻaita tātou i ʻite e aha te hora, ʻaita tātou i ʻite e aha te mahana, e aha te matahiti, ʻere? ʻO te Metua anaʻe tei ʻite. ʻOia, parau mau roa te reira, e nō reira, i reira paha terā ʻevaneria a Mataio pene 24 e faufaʻa-atoʻa-hia ai. Nō te mea hiʻo nei tātou te mau manaʻo atoʻa tā Ietu i faʻahitihiti ra, i roto i terā Mataio, te mau tāpaʻo anaʻe tā Ietu i faʻaʻite ra ē, e aha paʻi te mau tāpaʻo i ʻitehia te mau mahana hopeʻa, e faʻaʻite ra ē, tē vave mai ra paʻi ia tōna hoʻi-faʻahou-raʻa mai. Te auraʻa, Mea faʻahiahia tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻaita te Atua i vaiiho noa ia tātou i roto i te pōiri ānei, ʻaore rā i te taʻa-ʻore-raʻa, nāhea tātou e ʻite ē, tē vave mai ra tō Ietu ra hoʻiraʻa mai, maoti, nā roto ia i te hiʻoraʻa i te mau tāpaʻo, tā Ietu i faʻaʻite na, ʻia ʻite ʻoutou i terā mea te tupuraʻa, terā mea te tupuraʻa, ʻaore rā teie mea te tupuraʻa, ʻeiaha e hiʻo faʻahou i raro i niʻa i te fenua, e nānā rā tō ʻoutou mata i niʻa i te raʻi, nō te mea tē fātata mai ra tō ʻoutou ora. E hiʻo nei tātou i teie mahana, ʻua tupu terā mau tāpaʻo. E tē haere noa atu ra terā mau tāpaʻo i te rahiraʻa te tupu, ʻaita i haere atu te itiraʻa, tē ʻūʻana noa atu ra te tupuraʻa terā mau tāpaʻo. E mai terā hōʻē hiʻoraʻa, mai tā ʻoe e faʻahiti ra ʻāruʻe iho nei, te viʻiviʻiraʻa tō tātou reva, te viʻiviʻiraʻa o te fenua, e rā nei. Parau mau, tē ʻimihia ra terā ʻāvaʻe, ʻeiaha paʻi e haʻaviʻiviʻi, mea noa atu hoʻi rā, hiʻo tātou, e rā noa ia hoʻi te mau haʻaviʻiviʻiraʻa, e tāmau noa ra i te haere. Nō te mea, ʻaita te taʻata e ʻite faʻahou ra i te haʻafaufaʻa te parau nō te fenua iho, ē? E terā ia te mea i ʻitehia ra teie mahana. E pauroa terā mea, faʻakatoa paʻi hiʻo nei tātou, ʻua pāpaʻi-atoʻa-hia hoʻi, ʻua tohuhia paʻi. E faʻaʻite ra ia tātou, ʻia tupu nei terā mau tāpaʻo, ē? ʻIa vai ineine. Nō te mea. Nānā i tō tātou mata. Nānā te mata i niʻa, nō te mea ʻua ineine, e nehenehe e parau ē, nā vai mau haere mai faʻatītīʻi e Faro teie nei fifi nō te ʻenua ra ānei, nō te fenua. E ʻere ānei nā terā auahi hopeʻa haere mai tāmā te mau mea atoʻa. ʻUa pāpaʻi-atoʻa-hia. E ʻere nā te pape faʻahou haere mai te rui. Te viʻiviʻi tā te faʻatupu i te fenua nei. E ʻere nā te pape. I mua nei, mai te mea ʻo te auahi ʻo tē tuʻuhia mai niʻa mai te raʻi, nō te aha, nō te haere tāmā roa ra te ʻatiraʻa o teie nei fenua, teie nei ao tō tātou, i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa a te taʻata. Terā ia tātou, nō reira, te mea e piʻi ra i ʻō nei, ʻia vai ineine te taʻata, ʻia ara maitaʻi i niʻa i te ʻohipa tāna i rave ra. E hau atu hoʻi ra, ʻia ineine maitaʻi nō terā ʻo tē haere mai ra, nō reira te Faʻaora. Teie nei, ʻorometua, i niʻa iho paʻi te taʻata ʻoe parau ra, ʻia ineine maitaʻi. ʻEre, i roto i te parau poro a te merahi mātāmua, te taʻahiraʻa mātāmua e ui ia tātou e rave, ʻia mataʻu i te Atua. Te reira. ʻEre? Te reira te faʻaineine. ʻAita anaʻe tātou e mataʻu i tō tātou Atua, nā hea paʻi tātou e nehenehe e faʻaineine ia tātou, e vai noa hoʻi tātou i te oraraʻa nane noa o Papuronia, i roto i te ao ʻaita e faufaʻa tōna, nō te mea mai tā ʻoe e faʻahiti ra i rave nei, tā te parau nā te Atua e faʻahiti, e nīnāhia teie fenua e te auahi. E ʻere faʻahou te pape, te auahi rā. Teie nei, e aha paʻi tā tātou e faʻaʻite nei i tō tātou ʻāʻau, i mua paʻi i te mau mea o tā tātou i ʻite mata nei, e tē vai nei hoʻi te faufaʻaraʻa tā te Atua i faʻanahonaho nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora maitaʻi e a muri noa atu. Te manaʻo poto faʻahou tō ʻoe, ʻorometua. E te nehenehe parau te tītauraʻa i teie o nā merahi e toru, nō te mea e piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae nei i tō te ao nei, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau ʻōpū atoʻa, te Atua ra, e ʻere nō te tahi noa fenua riʻi, ʻaita, nō te taʻatoʻaraʻa o te ao nei, teie nei parau, teie nei parau e faʻaararaʻa, avertissement, e faʻaararaʻa, teie te faʻaararaʻa hopeʻa, nehenehe parau tā te Atua e faʻatae nei i tō teie nei ao, ʻia nehenehe ʻia aha, ʻia nehenehe ʻia mataʻuhia i te Atua, parau mau, nō reira, ʻo tē hāmani te raʻi, te fenua, te mau poʻipoʻi, te reira, te Atua mana poiete. E tei roto tō tātou te taʻata, ʻeiaha paʻi e haʻamoʻe, e ʻere paʻi te nātura anaʻe, e te mau mea atoʻa e ora ra. Te taʻata atoʻa tātou i roto, nō te mea, nā te Atua ia tātou i hāmani, nā te Atua tātou i poiete, nō reira, te piʻiraʻa a te Atua, e hoʻi faʻahou mai hoʻi, ʻia hoʻi faʻahou mai te taʻata i roto i te haʻamoriraʻa, parau mau, haʻamori iā vai, haʻamori terā Atua mana poiete. Nō te mea tei roto pōroʻi ana, te tāpati pauroa tei roto, e teie nei faʻataʻa ē i te reira, i te poiete ra. E ʻua māramarama tātou te reira, ia te puta Tenete. Māuruuru, ʻorometua, Mami Germaine, mai tā te ʻīrava 7 te pene 14 o te puta ʻApotarupo e faʻahiti ra, e haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tē hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape e pihaʻa ra. ʻEre, teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava nei, e faʻahoʻi roa tātou i tā tātou taiʻoraʻa, tō tātou māramarama i te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria. Tē faʻaʻite ra ia tātou ē, te hāmaniraʻa paʻi te Atua i te ao. ʻUa hāmani te Atua e ono mahana, e te hitu te mahana, ʻua faʻaea ihora, e ʻua haʻamaitaʻi i te mahana hitu, ʻoia hoʻi te tāpati, e ʻua haʻamoʻa ihora. ʻEre, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te reira, te Tenete te pene 1, e te pene 2, ʻōmuaraʻa, ʻo tē haʻapāpū ia tātou ē, nā roto paʻi te mataʻuraʻa ia tātou i te Atua. Te haʻamoriraʻa tātou iāna, ʻia nehenehe te hōʻē haʻamoriraʻa au i tō tātou Atua, ʻia ʻite pāpūhia, e ui atoʻa ia tātou ʻia faʻatura i taua mahana ra, Mami Germaine, te mahana tāpati nō te aha? Nō te mea i roto i te Exodo i te pene 20, i te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 11, Mami Germaine, tē nā ʻō ra paʻi ē te ʻīrava 8 e haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia, ʻīrava 9, e tiʻa ia ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra, ʻīrava 10, ʻāreʻa te mahana hitu ra, ʻo te tāpati ia nō te Atua ra, nō Iehova, ʻeiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, ʻo ʻoe, te tamaiti atoʻa, te tamahine, tō tāvini tāne, tāvini vahine, te mau puaʻa atoʻa ra, te taʻata ʻē atoʻa i ʻō ʻoe ra, ʻīrava 11, e ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi i te fenua, e te tai i te mau mea atoʻa i roto, ʻāreʻa te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira, haʻamaitaʻi ia Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa ihora hoʻi i te reira. Mami Germaine, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, mea nahonaho maitaʻi te mau taʻahiraʻa. ʻIa au i te parau poro a nā merahi e toru, Mami Germaine, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻanahonaho maitaʻi i tāna parau i roto i tō tātou oraraʻa, e au i tā tātou haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, nō te mea, mai tā Pauro i faʻahiti i te Torinetia i te pene 14 i te ʻīrava 34, e ʻere te Atua te hōʻē Atua nane noa. ʻEre, Mami Germaine? E, ʻoia. I tō tātou oraraʻa, tē pāhono atoʻa ra ʻo Tohereta i te pene 6 ʻīrava 3. ʻIa maoro noa atu tō ʻoe matahiti i te ao nei, e rahi noa atu tō ʻoe puʻe mahana i tō ʻoe oraraʻa nei, ʻaita tō ʻoe ʻāʻau e māuruuru i te mea maitaʻi, e pohe ïa tō muri mai. Nā Māteri pene 8, 36 e pāhono terā uiraʻa. Tātou teie mahana, taiʻo mai ra ʻoe teie Exodo pene 20 ʻīrava 8, 11, ʻua ʻite tātou te faʻatureraʻa i roto i te ʻohipa a te Atua i tō tātou oraraʻa. ʻUa ʻite tātou ē, terā mahana, mahana terā, i reira tātou e fārerei i tō tātou Atua. Roto i te haʻamoriraʻa, mahana tāpati. ʻUa ʻite tātou, nehenehe rā. Mai te peu ē, pauroa te tāpati, haere tātou i tā tātou ʻētāretia haʻamori i tō tātou Atua, ʻoia atoʻa tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa haʻamori atoʻa tātou i te Atua i te mau mahana atoʻa. Teie nei, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, e au ia tātou i ʻite, ʻua faʻanaho mai te Atua hōʻē mahana nā tātou teie mahana. Teie nei, e uiraʻa terā e uihia mai e ʻoe. Mai te peu ē, tē ora noa ra ʻoe, tō ʻoe oraraʻa, te mau taime atoʻa e tae noa atu te mahana tāpati. ʻUa ʻite ʻoe, teie tō ʻoe Atua te vai ra. Tei roto noa ia ʻoe. Mea e faʻanahoraʻa hoʻi terā, e tāpaʻo terā nā te Atua hōroʻa mai i tōna pupu taʻata ʻia nehenehe ʻōna ʻia pārahi poupou mai i terā mahana moʻa. Nō te mea e ʻite nehenehe e taui hōʻē mahana, mahana ʻē, terā hoʻi te mahana. Terā rā, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, i te Ioane pene 15 ʻīrava 7, ʻati mai ʻoutou iāʻu, ʻati atu vau ia ʻoutou. E ani mai, hōroʻahia atu te mea. Te reira paʻi te mau mea e faitohia e tō tātou oraraʻa e Claude. Te reira. Māuruuru Mami Germaine, nō teie manaʻo, tō ʻorometua Steven, i rave nei, faʻahiti mai na ʻoe i te hōʻē hiʻoraʻa nō nā Hepera e maha, te Taniera. ʻEre? E ʻaita rātou i fati i mua i te faʻahemaraʻa a te ariʻi. E i roto i tā tātou haʻamoriraʻa, i roto i tō tātou haʻamoriraʻa i te mau mahana atoʻa, e tītauhia ia tātou ʻia faʻatura. ʻEre? E teie nei, nō te aha, nō te mea, e piti noa taʻo ʻo tē tītauhia ia tātou i tō tātou oraraʻa nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, ʻoia hoʻi, l'obéissance et le service. E ʻere nō te mea tē haere ra tātou i te mahana tāpati i te fare pureraʻa ra, ʻua haʻamori ia tātou i tō tātou Atua. ʻEre? E ʻere roa atu te reira, ʻorometua. E auraro. ʻEre? Teie nei, e au ia tātou i auraro, ʻere? E te tāviniraʻa. ʻEre? E aha paʻi te auraʻa i nā taʻo e piti, te auraro e te tāviniraʻa. ʻOia hoʻi, ʻia au paʻi i te parau a te merahi mātāmua, mataʻu i tō tātou Atua, nō te mea, mea faufaʻa roa, ʻere? Teie taʻahiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, nō te mea mai tā e faʻahiti atu tātou i ʻaroʻa nei, mea rahi te mau faʻaroʻo e vai nei i roto i teie ao, rave rahi te mau haʻamoriraʻa, tē faʻatura nei tātou i te reira, teie nei rā i mua i tō tātou Atua, e au ia tātou ʻia ʻite e aha te mea tā tātou e hinaʻaro, e aha te mea tā te Atua e tītau mai nei ia tātou, e au ia tātou ʻia nā reira, ʻia au i tōna hinaʻaro, ʻorometua. E. ʻOia, mea faufaʻa te parau e, terā paʻi parau ʻa mataʻu i te Atua. I roto i terā parau mataʻu, e ʻite tō tātou terā parau e, e auraro i te Atua. Mai te peu parau tātou e auraro i te Atua, terā te auraʻa, e auraro i te hinaʻaro o te Atua. Te ʻaroraʻa rahi i roto i teie nei ao, te ʻaroraʻa i roto pū te hinaʻaro o te Atua, te tahi pae. E te hinaʻaro o te taʻata, te tahi pae. E hinaʻaro te hōʻē taʻata te ora, e aha tā te Atua i faʻaitoito iāna, e piʻi ra iāna. ʻIa auraro i tōna hinaʻaro, te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu rā, e haere ʻōna, e māʻiti ʻōna i te auraro, i te auraro i tōna iho hinaʻaro, te hinaʻaro o te taʻata, e fifi ʻoia. E fifi nō te mea, ʻaita ʻoia te Atua i roto i te reira paʻi auraroraʻa tāna, mai tā ʻoe e parau ra. Teie nei rā, ʻaita nā ʻoe nō te auraro, e au atoʻa hoʻi ʻia tāvini i te Atua. Nō te mea, ʻia auraro na ʻoe, ʻaita paʻi nehenehe ʻia parau noa ʻua auraro te Atua, e ʻaita i haʻapaʻo. Te auraʻa, ʻaita paʻi tāvini ra. ʻAita tōna e tūʻatiraʻa. E, ʻia auraro na i te Atua, e ʻitehia te mau hotu. E aha te mau hotu, terā te auraʻa, e ʻohipa atoʻa ʻoe. E ʻohipa ʻoe nō te ʻevaneria, e ʻohipa ʻoe nō te Atua, e ʻohipa ʻoe i niʻa iho i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha rā i niʻa iho i te hinaʻaro o te taʻata. E terā te vāhi ʻia tātou, e ʻere teie nei tamaʻi, e tamaʻi ʻāpī, e tamaʻi tahito roa tā te taeaʻe Claude. ʻUa haʻamata ana te reira paʻi fifi rahi nō te auraroraʻa i roto roa i te raʻi, i roto roa i te raʻi. I te raʻi. I roto pū paʻi ia Mihaera tāna mau merahi, e teie nei teni, ʻua faʻatiʻatiʻa mai te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou i terā tamaʻiraʻa rahi, ā. Le grand conflit, parauhia. E tātou o teie mahana tē faʻaruru atoʻa ra tātou i terā tamaʻi. Terā rā, ʻeiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha tātou e haʻafifi, mai te peu ē, ʻua māʻiti tātou e haere i te pae o te Atua. Nō te mea, tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa, nō te tautururaʻa mai tātou, e nō te pārururaʻa ia tātou. Teie nei, ʻorometua, tē toe ra e piti toru miniti ia tātou, ā? E roaʻa nō tātou te tahi hiʻoraʻa na, i roto i te puta a Itaia i te pene 1, te ʻīrava 10, tae atu i te ʻīrava 17, tē tītauhia ra te ariʻi nō Totoma, ʻo Tomora, ʻoia. E hiʻoraʻa nehenehe roa teie, ʻorometua, nō te mea, e taiʻo tātou teie nau ʻīrava e hitu nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, te ʻīrava 10, Itaia i te pene 1, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, faʻaroʻo mai i te parau a Iehova, e te hui ariʻi o Totoma, e fāriu mai i tō ʻoutou tariʻa i te ture a tō tātou Atua, e te mau taʻata o Tomora ē, e tē nā ʻō ra mai Iehova, e aha tāʻu e faufaʻa i tā ʻoutou mau tūtia, e rave rahi, e ʻua fiu vau i te tūtia tauahi māmoe oni, e te toʻahua o te mau puaʻa faʻaʻamuhia ra, e te toto puaʻatoro tō te mau ʻārenio, te mau puaʻa niho ra, e ʻaore ia ʻoʻu auraʻa atu, ʻīrava 12, ʻia haere mai ʻoutou i mua i tāʻu aro nei, ʻo vai tei faʻaue ia ʻoutou i te reira ʻia taʻataʻahi mai i tōʻu nei hetere, e ʻatira ana i te tūtia faufaʻa ʻore, ʻo te mea noʻanoʻa ra, ʻo tāʻu ia mea fafau, i te māramarama ʻāpī ra, e te tāpati ra, e te ʻāmuiraʻa, e te parauhia ra te mahana haohao ra, e mea ʻino ia, e ʻore e tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻoromaʻi atu, 14, tō ʻoutou mau māramarama ʻāpī ra, e te mau ʻōroʻa haʻapaʻohia ra, e mea riʻariʻa ia nāʻu, ʻo te hia ia i niʻa iāʻu, e ʻua fiu vau i te hopoiraʻa, 15, e ʻia Hohoro mai i tō ʻoutou rima, e pūroʻu vau i taʻu mata ia ʻoutou, e ʻia pinepine noa tā ʻoutou pure, e ʻore au e faʻaruʻe atu, e ʻua ʻīʻī hoʻi tō ʻoutou rima i te toto, 16, e horoi ia ʻoutou, e ʻia mā ʻoutou, e faʻataʻa ʻē ʻoutou i te ʻino o tā ʻoutou e rave ra i mua i tōʻu nei mata, ʻātīrā na i te rave i te ʻino. 17, e haʻapiʻi rā i te parau maitaʻi, e ʻimi i te mea tiʻa, e faʻaora i te hāmani ʻinohia ra, e parau tiʻa tā te ʻōtare, e faʻatiʻa i te parau a te vahine ʻivi ra. E ʻere ānei mea nehenehe, ʻorometua? I mua i teie faʻaararaʻa, e teie haʻapiʻiraʻa, tā te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai nei ia tātou, e au ia tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū i mua iāna. Mai tā te ʻīrava tāmau i faʻahiti ra, te pīrū huaraʻa te reo ē, e au ia tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, nō te mea, ʻaita ānei tātou e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū, tē vai ra te faʻautuʻaraʻa o tē topa mai i niʻa ia tātou, te ʻorometua, te manaʻo ʻorometua nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOia, nā niʻa hoʻi teie nei taiʻoraʻa tā te Itaia i tuʻu mai nei i mua ia tātou, tē faʻaʻite mai ra teie nei mau parau ia tātou e, ʻia au paʻi terā manaʻo tā te Pīpīria parau ra, ʻo tā te Atua parau. Tāʻu paʻi ia i here, tāʻu atoʻa ia i pāpaʻi. E ʻō nei teie nei mau parau, e mau parau ʻia ora ana teie, e tā te Atua e faʻaʻite nei tōna nūnaʻa, nō niʻa iho ia Ierutarema, e nō niʻa iho ia Iuta, i roto paʻi i teie nei tuhaʻa mātāmua, teie nei pene mātāmua puta Itaia. E nō reira, e faʻaʻite ra, ʻeiaha nō te mea mea ʻino te Atua. Faʻaʻite ra, e Atua ʻāfaro paʻi te Atua. E Atua ʻāfaro, rave i te ʻohipa ʻāfaro, e Atua parau-tiʻa, e mea nā te Atua te parau-tiʻa, ʻia orahia e tōna ra pupu taʻata. E nō reira, ʻaita hoʻi te Atua nehenehe e vaiiho noa i te taʻata e rave noa mai tāna hinaʻaro. Noa atu e ʻānoʻi paʻi te mea, te hara e te mea maitaʻi, ʻaita hoʻi te Atua i ō mai terā mau tūtia anaʻe mea pūpū, e pēhea i te reira, ʻaita i taui, tē tāmau noa ra paʻi te taʻata i rave i te hara, nāhea te Atua nehenehe e fāriʻi i terā mau tūtia. Terā ia tāna e aʻo nei i tōna ra pupu taʻata, nō niʻa iho te parau nō Ierutarema, e nō Iuta i ʻō nei, e faʻaʻite ra ē, e mea here nā te Atua i tōna nūnaʻa, tōna pupu taʻata, e ʻua tano hoʻi ia tā parau ē, ʻo tāʻu i here ra, ʻo tāʻu atoʻa i pāpaʻi, parau paʻi tātou mai te mea ra, e hōhoʻa pāpaʻiraʻa atoʻa teie, e hitihiti nei roto i teie nei mau manaʻo, nō niʻa iho te faʻaʻiteraʻa ē, e Atua haʻapaʻo maitaʻi hoʻi te Atua i te mea maitaʻi, e nō te mea ʻaita hoʻi te Atua hinaʻaro ʻia pohe te taʻata i te pohe mure ʻore. Hinaʻaro faʻaora rā tō te Atua. Terā te mea vai ra i muri, hinaʻaro faʻaora, e ʻaita hoʻi te Atua i taui aʻe nei i tāna ʻōpuaraʻa, maori rā tāna ʻōpuaraʻa mātāmua roa, ʻeiaha nō te haʻafifiraʻa te taʻata, terā rā, ʻia māramarama te taʻata i tōna hinaʻaro, ʻia māramarama anaʻe, e fāriʻi mai te taʻata i te ora mure ʻore. Nā roto i tōna faʻaroʻo. Terā tā te Atua ʻōpuaraʻa. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu tā tātou haʻapiʻiraʻa, Mami Germaine, ā? E aha te tahi manaʻo poto tō ʻoe, tē faʻahiti ra ʻo ʻAmosa i te pene 4 i te ʻīrava 12, e tē piʻi ra ʻo ʻAmosa ia tātou ia ʻĪteraʻera, e faʻaineine ia tātou ʻia fārerei i tō tātou Atua. Mami Germaine, te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, nō te mea, i mua i teie parau, piʻiraʻa o tā nā merahi e toru, tē piʻi mai nei teie nau reo e toru ia tātou, e au ia tātou ʻia faʻaineine ātea ia tātou nō te mea, teie mahana, ʻaita anaʻe, ʻua fin film, Mami Germaine. E, tē pāhono ra Ioane 1 pene 5 ʻīrava 10, ʻo tē faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua ra, tei roto iāna iho te ʻite i te paʻari. Tei ʻore faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua ra, e roaʻa ia iāna te pohe mure ʻore, te reira paʻi te māmā i te hōʻē. Māuruuru, māuruuru, Mami Germaine. ʻOrometua, te tahi manaʻo. ʻOia. Ā tō ʻoe. ʻOia, te manaʻo ra, te manaʻo paʻi e faʻaitoito ā. Nō reira, e haʻamāuruuruhia te Atua nō terā nau poroʻi e toru, ʻo nā merahi e toru. Nō te aha te Atua i faʻatae mai terā poroʻi, nō te mea ʻua here ʻōna te taʻata. Amen. E parau paʻi tātou, ʻāni paʻi, ʻaita paʻi terā poroʻi hopeʻa tā te Atua i faʻatae i tō teie nei ao. Nā hea tātou e māramarama ē, e aha te hinaʻaro o te Atua nō tātou te taʻata nei, nō te parau nō ananahi? Nā hea paʻi? ʻAuaʻe nā parau poroʻi o nā merahi e toru, i ʻite ai tātou, terā mai te faʻaararaʻa, nō ʻō mai te Atua ra, ʻeiaha ʻia ʻino tātou, ʻia maitaʻi tātou, ʻia faʻatītīʻaifaro tātou ia tātou iho, i niʻa iho i tōna hinaʻaro, ʻia ʻere i niʻa iho i tō tātou hinaʻaro, e mau ia tātou. Terā, nō reira. Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru te Atua. Nō reira, māuruuru ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, ananahi, e hiʻo mai tātou i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te tuatāpaparaʻa Pīpīria e te ʻatiraʻa au taeaʻe. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, haʻamaitaʻi ia tātou i tō tātou Atua, ʻo tē hōroʻa faʻahou mai te mau maitaʻi, nō ʻō mai iāna ra, tō te raʻi, ʻo tē maʻiri mai, te ua, te mahana, te mau mea atoʻa, tō nātura, ʻo tāna i hōroʻa mai nō tātou, haʻamaitaʻi, haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, e haʻapiʻi ia tātou, ʻeiaha tātou e tūʻino i teie nātura, tāna i hōroʻa mai, nō te mea ʻia tūʻino tātou, tē tūʻino atoʻa ra ia tātou i tō tātou Atua. Māuruuru, te mau hoa here, ananahi tātou fārerei faʻahou ai, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou paraparauraʻa, nā roto i te pure a te ʻorometua. Nō reira, pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua maitaʻi, te raʻi teitei ra Iehova, faʻahou ā mātou tuaʻatoru i roto i teie nei piha, nā reira mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe ʻo teie nei nau poroʻi toʻotoru o nā merahi e toru, ʻo tē faʻaʻite mai ia mātou tē vai tāmau noa ra tō ʻoe aroha. Hāmani maitaʻi ia mātou te taʻata, e tē faʻaʻite mai nei ʻoe ia mātou nā roto i teie nei ʻApotarupo pene 14, e nā roto i tō ʻoe ra reo, i te parauraʻa ē, tē vai hinaʻaro noa ra ʻoe i te faʻaora i te taʻata, ʻeiaha rā ʻia pohe te taʻata i te pohe mure ʻore. Nō reira, e aha tā mātou e parau, nō reira, māuruuru ia ʻoe nō tā ʻoe ra parau, e tē pure atoʻa nei mātou ia ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe i te mau hoa atoʻa, rātou tē itoito i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa nei, pīhaʻi iho atoʻa ʻoe ia rātou, pāruru ia rātou, ʻia maitaʻi rātou i teie nei mahana, e nā reira atoʻa hoʻi tō mātou Atua, i niʻa iho ia mātou tātaʻitahi atoʻa i roto i teie nei pū. Terā mai ia tā mātou pure, i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.